Hello ka sopite ho, iti pu le paten gam numtah eidalhah pi u, igam le igou galmite ilasah u ham? Phaten pan lakhom kit tau hite. Tuni nikhon kei kipan tange. Koi ham kanung hin jui ding? Kei kipan tange pu le pate gam venbit dingin. I thought this was going to be a peaceful procession. But in a split second, everything changed. Igam le gu u eihon thisan phal leuva defend ibol ding u, eivang milen milal hon agam u adalhah ding u, hoija hithei ding ham? Mipite ho, tuni nikhoa patna haosa le gam agam le agou u anga lou u le, ngaijun kanam mipite ho, tunia patna haosa le gam lamkai hon agam sung u akinga lou u le, keihon jong defend kabol lou diu ahitai, nummosah hih uvin.